Place abang langme tan tan penang mati dei. Lasi asut abang nanglangdun bom mana paklang bom bom nelitum. Lasi kelangme kelangme penang tama chinipiklo mati, lasi labangso ko-ansi kelangme mata ko-anso si kepalangme pon jemang si non mane nelitum klem pon bom ma. Lasi lapen ke nelitum kechok kechok chedon abang ke mo nelitum le dia pon chiseroi nang. Lasi actually ke non keklem kedam tame non si kecharli ponlo abang mati, lasi mane ning choi-epin pen mane kadokave kelang arat atum an same nangpakengdunpo pusi ning khelo lapen neli hem, neli pei, neli po lapen neli ke nanglitum aphan aphong aphong tame nangchethan-etlo, neli ke neli alam mati dei, osomar tame dolo lapen hem aso kadokave ta mane neli hang hem dong ave ni kave pen neli elon vet lasi. Ne elon along mane ne hem kadokave atum ta mane ne hang support pik lapen kedam kedo kadokave tame free mane ning hang ning dam same actually ne ning ke-oi dam alamthe abang ke lalo je neli. Mane thekthe ta ma, thekthe ta mane private along lo chothan lo ya masi lahai akam angdeng along mang kasa pati kudun dokok titi la jirpo atum along men ta lasi. Non sana apor chelonglo pute la jirpo atum nangchidun supo mane apor times ave pute nangdunde la alam ang ke lasi time dosi la jirpo atum nangdun thekta chelong lita. Lasi kaprek kami patang munje. Mane kanghon. Lasi alam ang lahai mane ning choi-epin pen nangkelangdun verji aphansi nangchiningrilo. Lapen lalo mane kadokave support ajoine pensi pusara actor actor mate mane chetong mas kurang chlo. Lasi okay. All my YouTube friends, non nelitum video shoot bom, video men ke koson ho ko ita. Son one ke Malong Athare pu akehai Maising Lekti si singer bangso video lo. Labang asin nangpaklang mun bom pon neli. Labang ini nelitum shoot po ajo angse lo dak ajo ke. Si non video shoot bom tame neli nangtum nangpaklang mun po si. Kosong deng non klem bom aso asin tame neli nangtum nangpaklang ponpo. Si nanglangdun bom asin abang nangpaklang ponpo. Okay guys, non nelitum patur bom theklonglo. Lapu ke hai klengdun keron lang ne chepaduk ke lang ne cameraman lo, nelitum nangpro bolong pen. Hadak non keshoot bom angdeng tame neli nangpaklang ponpo. Oh, lahai ladak pen theklong. Ejur, ejur. Oh, lahai klem bom ave non, non nang theklong lo, adung tame nangpon pipo. Ejur adung kepisi klem kedam ma alanglitum along neli nangpaklang ponpo. La angdeng ta. Okay guys, jo shoot bom non nangtum theklonglo video ba. Aya. Mane atum na langmepik lapen duk dopik ya jo, mane video keshoot ta mane abang ingni tiktak ma jadi. Jo mane pani pik pik klem kedam atum ta eri mane nama theklong la kalang income actress actor. Actor aphan abang neli nangpaklang bomlo. Actress amen ke koson lo pu ita, Protima Teronpi, Teronpi mo ke chejap pilo arje ke meta best lo mati. Nangpaklang bom nangtum nangpaklang bom. Abang non kecherap dun atum angse lo non nelitum tame, ne bahani dak lapu ke. Actor to mak hai Birsong Inghi la ekdom lang. Kalang lo kardom. Birsong Inghi nangtum channel, channel do nang tadi. Do neli channel BSE The Karbi Boy po. Oh, nangtum theklong tahai po la alangli henlo Birsong Inghi. Lalo lapen pu alangli neli ke iklang, lasi pu alangli channel tame subscribe un-ik tha. Kalang lo, like, comment, share, choro lo. Alangliphan tame neli bahai lo. Lalo, si support serai nang po. Kalang lo, neli kaprek kaprek nangpaklang po, pu alangli kacherap ma angse lo, lahai kacherap na, cherap dun nanon enbom cherap na party ang mati kero. Hi. Pen pu alangli actress atum nang pu alangli tum ta nangpaklang ponlo. Ako nangpaklang nang ode ho. Okay, first one. First one, oh. Ai, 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 cerai tu dei. Oh, Protima Teronpi. Nangtum chini tahai po lake one of the birikman along cheparjan thek. Nai bang phiklo nangtum chinilo. Lasi lang pame kanon de neli adong nangpon pichu pon none pho. Nangpon pame kanon de. Lapen lapu abang ke Vangji Punang nidung an pulang actor iklo lapen actress abang ke Birikman Production along cheparjan thek nai bang phiklo de Protima Teronpi. One ke Malong Athare, thare apon kan sangde. One ke Malong Athare, thare apon kan sangde. Bujilo re. Raje do, like tong ta penang an konsoli raje do. Chot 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 lo ta raje do. Konsoli lo. Tapi la cameraman lo raje do, chot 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 lo ta. La, amen chini ma chini nangtum. Bongsi betul lake. Itum Karbi. Pongsi pusi pu. Lake la ase kepadu meme he. Ekdom aning pa-oijin, pa-oijin kibut puta pulo lake. Nangpaklang mon bom pe asin abang. Oh, langme lo. Okay guys, non itum video shoot pen non abang jirpo tang kachinghon lo si mama si dak itum video keshoot dam aso abangphu bangphi tame neli nangthan nangpaklang man pon non dak abang kelak tang kachinghon adim lo. Asa asin abang nangpaklang man pon nang bom oi. Non e kelak tang mati neli sa nelitum abang non kesang lo si bang pangcheng lo hu lahai nangchejeng pangcheng lo nelitum ya video shoot dam pen as non ta non kedampo lahai nangtum theklong lo. Lake Mister Akrom Rongpi. Kata kena patang Protima Teronpi actress, Birik Mat along ke one of the ekdom funny thekpik abang pen pu actor, Bilsong Enghi, kena patang po. Ya, acha, next patang po. Tangte next asin lang kam sina. Okay guys, non itum video shoot bom hula pujo. Ali itum rit kenong pen kepalang, miso rit kenong pen kevang rinti lo ba. Rit kenong tame nangpaklang ponlo. Pen kaprek kaprek nangpaklang ponlo, rit kenong pen kevang kelang miso sita kalilo alanglitum ta. Angbong si kedo kachelong mati. Angbong lang he. Oh. Mana belum ah? Koson la friends atum, YouTuber friends atum, pini a-view abang ke langme lang ta mule thanang de. A-place abang ning sampik ma di mane hem tan sip ta yo lanang de. Di thanang tengan mer. Ne langme senaga a-place abang. Ya. Nelitum chengpon bomlo, pini si kechengsi la. One ke Malong Athare pu de. Labangso alun kan arjan. Lasi The Karbi Collective Fragrance Channel along si nelitum upload ikji. Nanglitum langdam iknon. Lapen la behind the scene lapu Kirsong Ingti intaklang ko. Kirsong Ingti lam kuru sarpo pu de. Oh, kalang. Laso channel along nanglitum humri iknon. Labangso video nanglitum mesen me langlongpo. Kalang no. Pen chorop ke kalang ni. Isi lama non neli pamahet nangthan lo. Neli pen neli po mate, hem asor kadokave free pensi mane alanglitum tame itum chetong pen ning arong chipilo. Isi lama hem si free ave mate kedo kedam free ave ta alangtum mane pini arni theklongledetji mane. Lapen nanglitum tame kadokave ta la behind the scene anchot tame theklongledetji mane. Same pini arni ke ning cheparong pon. Nanglitum labangso channel lang ik bek tha la alangli Kirsong Ingti channel. Lapen alangphan chorop pik lapen ning thepik alangliphan lasi. Akaprek ke senang paklang pon bom pon nang nang dun bom oi. Oh, nangkong lo, oh, nangkong lo.